1418 кун эпӗ кӗтрӗм сана. 1418 кун эс сыхларӑн мана, хӳтӗлерӗн, эп сывӑ, кӗтрӗм-кӗтрӗм эс ҫук. Вӑрҫӑра пуҫне хунӑ салтака манӑҫ ҫук. Хура хут тыттарсан ӗненме ан васка, тен, пултарӑҫӑн та ӑнсӑртран йӑнӑшма. Сывӑ пул, сывӑ юл, кӗт, шанатӑп, саватӑп. Фашиста ҫӗнтерсен васкасах таврӑнатӑп. Йӑнӑшмарӗҫ пулас, тӑрса юлтӑм пӗччен. Алшӑлли айӗнчи сӑн ӳкерчӗк ҫинчен кунсерен куҫ илми тинкерен типертен. Ир тӑратӑп, туятӑп, ырӑ сывлӑх сунатӑп, каҫ выртсассӑн савса хӗрхенӳллӗн сӑнатӑн. Кушӑрханӑ алпа питӗме сӗртӗнетӗп, манӑҫми ытамна сассуна асилетӗп, минтере йӗпетсе, чӗтренсе ӗсӗклетӗп. Эп кӗтетӗп, санпах ӗмӗре ӗмӗрлетӗп. Калинкке уҫӑлса хупӑнать-и, тен эсӗ, алӑкран, кантӑкран ҫил шаккать-и, тен эсӗ, миҫе ҫул, миҫе хӗл пурӑнатӑп эп сансӑр, ватӑ ҫамрӑк старикӗм, мана сансӑр пит ансӑр. Инкекин тӑлӑх арӑм ятне эпӗ илтрӗм, кукамай асанне кинеми те эп пултӑм. Мӑнуксен сӑпкине утьӑкка тӑваймарӑн, асатте кукаҫи телейне кураймарӑн. Ачасен умӗнче чысӑма ӳкермерӗм, кунӗн-ҫӗрӗн вӗсемшӗн тӑрмашрӑм, ӗҫлерӗм. Мӗн кӑна тӳсмерӗм, епле чӑтрӑм-ши, эс мана шеллесе пулӑшса тӑтӑн-ши? Пӗртен-пӗр чун варли мӗншӗнех упранмарӑн, фашистсен пуллинчен айккине пӑрӑнмарӑн. Шурӑ тум тӑхӑнам, пурҫӑн тутӑр ҫыхам. Сана пӑхнӑ яштак мӑнука ҫавӑртам. Гранит палӑк ҫинчи ылтӑнланӑ ятна Эп кайса пуҫ таям, чечекне шӑварам.